Lea Sofia fia, Lea sosa lenei, ia tatou tapua I lo tatou ali I, e tele lavaso, e tupu ai tinga, a ole nei la vaso tatou, te file mu. Le aso e pa ia, ele ngalue ai, ai tau o aso e se, e ngalulue ai, e sili sili lava, lene aso lelei, e tupu ai, mana tu I mea I lunga. Ia tatou fia fia, I ona I tula, pe ole amatanga, o aso I lunga. Yesu ia e alofa, ai ule ola nei, ia tama wai, ma o e ile na nu ulelei. Moni mfamauni upol nei pese, le aso fia fia, le asale nei, tupu ai manatu I mea lelei lunga. Ia la ei oi le vi inga o le winga lea, wa e tupu ai o mātou langona se I o mātou whapeane, wha la ei oi o vai le vi inga, le ta mao lo mātou wale I o Yesu Keriso, le tupu sili ma le tupu ao ao. Hallelujah, le tupu ma le atua o le ali o ali. Hallelujah. Ole na whaia le langi ma le langi ma mea umalau. Ole atua e whaane ene eina I le oso a ole la amalo na ngoto ifo mai le atulu inga I le atulu inga. Mai le atu pulanga I le atu pulanga. Ia whaamanuina lo usu a whae whaavau. Talo ia te oi au whaamunianga le nei tae au whaaftai tele mato maua le malosi. Hallelujah, pela wa upole pese le aso fia le aso sale nei. Tupu ai manatu I mea lelei lunga vi ia oelo mātou to mātou wala au lele ia le amatanga o taimi o le nei aso ia iai le anga lelei o la ufio wala au ilo wanganga pa ia tau to olua malau whanau au a mātou te le mawhaia lava se mea. Hallelujah, pe a whaia I mātou. Hallelujah, ia tu mawatu ia te oel whaftai whamanu maravi inga. Ile nei tae au oi whaavau, anga le leifo I lunga upenga ta whailangi. Le auso mo mātou utangata whaina mātou whaasoi lea tae au ma lea tae au I le areto ma le waina. Lo mātou watu wae ia whaamanuia atu fo isi o mātou ofisa tu tonu. Hallelujah, au ale anga ia tua I lunga upenga ta whailangi le li I ole polo kalame. Whaamanuia fo le uso au na ia preta ma le whaltua ma le kalesia le nei aso. Anga le lei atu lo mātou toma. Whaamanuia fo I whale walesi ese o tautu ai lo usu afa ma le whi au le tala le lei. Ia whaamanuia tutusa e la wafio I mātou. I umea uma I lo vi inga. Te ta I mātou ora o Yesu. Amene ma amene ma amene. Ia talo hatu I le ainga o le whatua tua le leita o le ainga le aimainu o le areto ma le waina. Ia a o tato iei fo I le lao. Ai le nei tae o tato faso a ma moli le tala le leia le atua. Ni ia le li.
Hallelujah. Praise God. O manuia Samoa nei tae au. Manuia fo isi o tātou wa ingai. Samoa nei I vaite ele fou. Wina atua li tātou po kalamele nei tae au mātang o fie. Ia angale leile atua mwha manuia atu. Hallelujah. I polo kalame. Ole nei yaso au tātou yang. O si foi upule mali mata upu se furu lima o le tusia te utana nome. A olono foi suru lima, olono foi upu suru lima. E whapeai. Ia e mana tua fo I na fai o e ma au ona I le nu o ai kupito. Na lave ina fo I oi o valo watua. O le mea lea u te whaia tuai. Le nei mea ia te oi. I le aso nei. To e whaafonga mai. Hallelujah. Mata upa suma lima, whai upa suma lima o le tusi au. Teu te nome. Ia e mana tō fo ina whai oe ma au auna I le nuo ai kupito. Na lave ina foi oi I o valo atua. O le mele o te whai atuai le nei mea ia te oe I le aso nei. I ia le li. Praise God. Hallelujah. Ia e manatua na whai oe ma polonga na whai oe ma au auna na e au maui ai kupito. Hallelujah. You are to remember you are the slave while you are living in Egypt. Hallelujah. Sa whai oe ma polonga, sa whai whamatangata ese, sa whai oe ma au auna, ia ole mana ia o lou manatua. Ia e manatua sa whai oe ma polonga, ole talana tu spaia. Hallelujah, langa ia teimi le o whai e le atu. O tala anga umane o le tu sinei, pe au tau o I le nuu ua fola e le atua. Pe au tau o I le a ai male nuu e tawhia I le sua susu male mele. O le mana onga ia e mana tua. O le mana onga ia e mana tua. Praise God. Ngai el tangata e alu ngalo ia te ia. A le manu ia pe ia no wha manata o tito el te le o taimi o te watua I le tangata le sa whaima. Matautu wai na wharau. Na whai iei Iosefa. A o le manu ia te oe. Ia e ta ua u ia wharau. Ia ave esea ua I whale nei. Wana au. Na au mai alava u. Mai kanana. Ai le ise mea sise na u whaia u te le. Io na lura tangata. Tau le fuila I tātou o le awhionga le atu wai le atu lafua ina I tātou. O le awhionga le atu wai susulu pea mo oe moa le e peru wha le nganga. Le atali I ma le awhine wha le nganga o le atua. E iai pea na wha maruyanga. O upu umatau tala le tuspai o upu foia le atali o le atua. Hallelujah. O lo sila fia e le atua. Po o ilo el tangata lea le mana onga o lona loto e fia I loa le winga o lona miti. Wa te ile ingoa I le aso tolu. Ngo uman wha matala le miti. Ayo o ile aso lona tolu e so atua I tasi lua tolu. Ai tutu mai ia fita avatu. Avatu ia. Na utama lea whai mea ai tipi le ulu. Ai avatu ia e te ine ma leisi au waenga ave whata ele leisi ambul. Hallelujah. Whailanga whanu manongi na a.
Whaau oilo na ulu, whasau sauro na ofere ia manongi lumo wharau. Al watu tali, watu e fo. O inana whato amana tuai el tangata Iosefa. Ain whato amana tua el tangata Iosefa i le lua tausanga. Ai whato amana tua ina wasu e seisi. E whaamata laale mitia wharau. Ia e mana tua sa e polonga fo, sa e nofo au auna fo. Ia sa whai oema tā vini a istangata, sa e ai kupito. A o ola ina whaamanuia lea tua, ua i ai sefe auta ua, make yourself as a model, make yourself as an example of a good things. E te mana tua mea uma. Ala me ua tupule, e tautu waina, ia ua maku asa saolonga, fia ua. Hallelujah, o le toi fo ile ainga o le tupu, o le toi fo i whamanianga o le tupu, o le toi tūma le ipu e ave i lunga, e tau mawha e le tupu. Hallelujah, ia e mata ina i tangata uma. Pau a le ua ngalo le tamalo. Ai whaftaila e le le tu itu i atu le whaama ite a le anganga pa ia. Anga o le atali i o le atua le ana tala noa i e tau ia i a wharau. Whaftai fo i le ua tau i a wharau. Ua manatua. Ia e manatua sa e polonga fo. Ia e manatua sa i ai oe i le au onanga. O au onanga uma ia le ua tala noa i tuspa ia. Praise God. O au onanga ale nuku o le atua. Pe a o i le nuku lea mawhai ia lato polo kalame. A whai ei se polonga i lo a inga. Po se e peru fo i sa whatau mai o se tane po se whawhine. O le ata manino lea ma le ai mawalunga. O le ia e manatua. Ia e manatua. Hallelujah. De winga sai ai oe male no polonga wa le tala le ale atua ia Abraham. E no fola u na u le no ese e polonga. E fa polonga fo i le no una la no fo. Ai ole no fo ila tau te no fo o te fa umatia. E la tau te o ese male o atele. Ale mana onga lea a faitaru ese ma ai kupito ia e loa ole a ao la bea i male a ao tai ole a ao faolau o tama ole atua o Abraham ole atua o Isaac ole atua o Jacob ole a ao nana faolai oe i mea umalava ole fe au ni tai au ia e manatua sa e nofo polonga. O le uto e whaamanatu le mea, hallelujah, ai le i kolosia le i oritana, o le tala noa ia Mose, o le toi tala noanga le a Mose, ona oti role o le au ngā le atua e tusa, ona fola e le atua. To e luama i aso le kolosi lo le i oritana. Ia mau o atu le nu o le na fetala ia i le atua, e ia i le manuia, e iai vai puna, e iai vai eli, e iai to seito, waido o karite, e iai fale, la tau te le ifaina. Hallelujah. La tau te maua ma le fia. Ia nā mea uma. Praise God. A ole fe awane le moli ia le. E mo se ato ua o ia ina, whaamanuia lea tua i a te outou, e iai mea o le ato tupu i a te outou. O le a matana pei e tau te tutu mai ni tu langa mata utia. Aisea, le anga outou a aifua i whaato anga tau te le i whaia. O le a tupu le mimita, o le a tupu le whaovi, la e tupu lou le vi ia o le atua a ua e nofo ma vivi i oe.
e ona o mea ua whaia e le atua. Haleluia, ia te autou. E ia i tangata la o atu fia ai atu ia te oe, a ia e manatua. Sa e fia ai fo i ai kupito. Ai na tausi o e le atua. Ia e loa whaile polo ka lame ta tauna whai, mō tangata ua sulu atu ia te oe. Haleluia. Ia e loa sa e nofo fo i le no ese. Ia e loa sa e nofo polonga. Ia e loa sa e au aunai. Ai eilani tangata ua au auna ia te oe. Ia e loa le mea tau ona whai ia. Haleluia. Ia iai lea lofa. Lona winga o le mana onga. Ia iai lea lofa o lea tua. E te mana tua ai mea umana whaia e lea tua. To tonu ai kupito mamala i se fulu na o ia ai kupito. Sa fetete ia i matao ai kupito ma vava ai solo po ane i mea. Walanu sua toto le vai. A o vai o ko sena la eno nofu aile no. Wa le a aile na ave i aino nofu a. Ele ai mase vai o faale tonu. O ile lane wa nga i atu ile tasi mala ola ua tomu le no uilane. Aya. Emanuia. Praise o mea ia na whai e le atu olea. Olea lofa olea atu e whaali. Lona ngalei ole ale tinga aina mai a venga. E mapu e tau nuulo i kose na peise e mapu sanga le na. Olo oi ai le mamalu ma le file e mu ole atu. E uina ole a tau feoti ngā ruenga ma mawhaaya. E tau nuulo i kosena. O loo ia i se malama lama ma se popula winga ese. E whaainu ma whaapulu pulu i la tau i teimi uma. O li teimi o le anonoa i o mala. Aleluia se ia o lava i le mala muli muli. Wa lato ova ai le pasia e le angelu. O faleo o Israel. Ai oti a faleo ai kupito. Haleluia. O se va inga e matua. Mata utia leva inga. Ne wato e fa manatu e mose ile nuku o le atua. Ile tupulanga le la fa ua atua le. Ele iwa aila le au waenga ia i mea ia na fai. A le fa matalatala e mose. A ele iwa ai ele tupulanga le ile mea le i mala umaia. A le wafa manatu ia i e mose, matau ia i e mose. Mea uma nei na whaia e le atua le polonga. O tō mato, wa tangata i o tangata na whana u le ala. Ele i fola folafo i eile tūlafono, i se alanga o le sava vali mainu. Ele i se teimi, haleluia, e whai e se fola ngā tūlafono. Pau ale o le meo le su e mai o le ala e tau mai ai i kanana. Ma le nuu e tawhe ele suaso su ma le me. Ia e manatua sa e nofofo i no ese. Ia e manatua sa fai o e mapolonga. Ia e manatua sa fai o e maauona. Hallelujah. Praise God. Whalonga mai ai le fai upule as fulu ono na ta upule as fulu fitu. Se fulu fitu. Se fulu fitu fai valu. Ta upue valu. Ta upue valu. Aolono fai upo esfuru ono. Na ia fafanga ia te oe ile mana ile vau. O le mena le iloa e utama. Ina ia na fati ngā ina oe. Ina ia na tofo fo ia te oe. E whaamanuia ia te oe i outau sanga amuli. Ne i e whape ifo i lo loto. O lo umalosi. Ma le malosi o lo ulima. Wa o maua ai. Wa o maua mai ai le nei oloa.
praise God. Ia leli. Tai mai oe le atua I mea tai mai ai e whaati ngā ina ia te oe. Mana tofo ia te oe. Vai la I ele me le tau te whapea kako. So le makua kaunga kāra so I fuanga. So le ese ale me le lei o la e whaati ngā ina I tātou e leli. Tofo mai fo I le atua lango. Mana ia tau mai. Tau mai te ime o tu la fono. Ta mai teimi ono fo I ngā tupu. Ta umai teimi o perofeta. Ta umai teimi o salamo. Hallelujah. Me whaia e lea tua. Aia. Ua tato wo o mai I ona po le saorotonga I ona po e whaataunu wina I mea uma. O teimi o le whiangainga fau e pe ona awina mai ke riso. Hallelujah. E nā te tala ia le tala le ie o matitipa. Hallelujah. Ma taita I mai I tātou sai le whare pui. Hallelujah. Ma lavea I mai a te I tātou le tā whianga I pe ona tātou iai. Hallelujah I le anga sala I le nei lalang. Ia e manatua. Hallelujah. Praise God. E a fai fo I e fai mai o ia te oi. Suru lima. Ia e mana tua fo I na fai oe ma au auna I le nu o ai kupito. Na lawe I fo I e ova le atua. O le mea lea o te fai atua I. Le nei mea ia te oi le aso nei. Ia e mana tua sa fai oe mapolonga I kupito le lai au le nu. Ia la ato woi le ai. Mataulia o taua uma I ana fai le nu. O le atua sa tau ina le taua. Sa le ai se toto masaa. Pau ale o le lato ufasiotia o le fili, o le atale o le fili. I le tō mai le teimi o I tātou, o le ata lea e le fasiota ngata Israel, wa le ata lea le wai ata I tātou, ua tātou tau ma nganga whaasalawe. A nganga o le pōliuli o li I mo whaipule o le pōliuli pen whai mai e tusia e fiaso. Lea ua tātou tau. Hallelujah. Le na tu I mai e lu, o le tātou te tau. A olo o tātou tau I lungo le manuia, o le nuu le nei e tawhi ai le sua susu ma le me. Hallelujah, tātou atu le mauwhinga, tātou ngā tāwha mai wa tau ngā tāma, o wainga. E whasilisili a oe le atua, ina ua e talia Iesu e whai mali I mawha, o le meli ngā, o le auro ngā, o le susu ngā, o le hani ngā, I ia le li. O Iesu ke riso wa whaatupu mai e le anganga pa ia. Whaamanatu mai e le anganga pa. Wa whai ai ma mea ailo lolo ma sua mari. Tātou te mapu i ei teimi o whainga tāpea tātou wa ia tuna nei vai tau. I mea uma wa whaatupu ina I o tātou teimi. Aia, e sele mana I o le tātou matua whaalongo I si ufonga o le atua. Iau whalafola tala lei e teu te nome e mosel tu se whalafolanga whaalua leo tu la fono. O toi whalafola le tala le lei. Hallelujah. Iau ngā tu pulanga na whana nau I le ala. I ia leli. Ina I o lato I le banuia o le atua ma le sisili. Ese o le atua ma le matango o fio le atua. Pei ale mele o tātou. Pei ale ba inga le pei o le ba inga ia te tātou. Aile I o to tonu o le nuku o le wholofola. Pei o tātou. Wholofola mai ia te tātou mea umea on tātou whai o tātou sta. Ia fo ina tau le nu ia o sta. O I lātou umalamanga rejecting ale upo le atua. Ele ia I se whaamoe moe. Hallelujah, nofo umi ai tonu o le nu o le wholofola. Ai sa whaasala e le atua. O I lato o e tofo I le atua.
Hoi lato oe fau vale i le atua. Hoi lato oe le ana i le atua. Sa moalo o atu nuu. Haleluia, ia e mana tua mai la mai lou. Ina ua a mata mai lou soifua. Sa fai tātou ma polonga le anga sala. Sa fai tātou ma polonga satani. Polonga leo le anga sala. Aya, ia e mana tua pe a fai tātou te iai fo ili taimi o tātou iai nei lea o ino le tala le leia lea tua. O le mele ua whaafainga tai, leanga e te vaailoa e complain loa. E te vaailoa e tala noa, e le ai masou ma fau, e le ai masou tu wane o la ua ai ia te au, whai mai ia e manatua, ua ou le manatua, ua au tautala. Ua whai mai loa e tautala loa ma tā tautala aia, a ua le ai maso tā manatu pena whapewhia mai oe. Mai se le vau tina ma teine a te ua i atu lea tina. Haleluia, o sauli a teine o tautau mai le manava. Wa whaina mai le tintiti. Whapena, o tau mau mai. O kai oso a unsi, mai le mangava. Ki le kaala kinkiki. Wa ele manatua le mea sa e iai. Sa e taafo. Sa fiu o mātua e ta haufi o e ai ese le mea la e te whai mea mai ai. O le mea na le whai mai ai, ia e manatua sa e nofo i ai kupito, o le polonga o e alena sala. O nā mea uma ua maua mea le lei o lima, ua maua a ua e vava ai atu i lea tangata ma le tangata i o lato winga me whai. O winga fo i la sa, o winga i sa, e winga i. Whapena fo i ta mai a lato whanau. Vai atu i lea ta maloa whapena i mea uma o tutupu mai. I o tatou wiloa, e aona whai sa tatou ngaluenga. Haleluia, sa tatou au na mapolonga i mea whapea. A ua o mai le teimi e ta tau i ate oe whaamanatu i ate oe. Ia tāanga le leila nga sa tā ola fo i whaavare valea whapea. Sa tā ola fo i so na o whapea. Mele whainta i tala le lei istangata. Ua na ole complainer. Ua na ole lafa neva. Ailo i se mea ua masei. Lafo loa mamanatu. Halu loa male tala. Haleluia tala no atu. Ilis fafine o so ma ilis fine tala no atu. Ilis tamalo. Yes, ole. Yes, ole. Ioi. Ua ele mafau pena whape fea. O na whau mailo wo langa tala vau. Petele i whisea i fo i whapea. Petele i whisea ta i fo i whapea. Toe alua i te neti o le tau ainga. Toe alua i ta mole. Haleluia. O le tau ainga whapena. E mana tua la me ia satu tupu i ate i tatou. Le ua whaasa o loto i tatou e ala i lana whaolatanga. Ia Yesu Keriso. E ao ona tatou mana tua mea ia. Ona e punou ane lea ma whai se ta talo ta maa. Anga le lei mai na ia mātou whanau. Ia na ole, so kenga o tau kalaiki. O kenga o whakaila iai. Io o mea fo ia sa tatou whai e le pō masina. I se ve ala amur foanga. I se ve ala amur foanga. Ara tatou tilo pōta i o maita maiti. Haleluia o le nuku tau te iwea. Ia. Ma whapena ia leo langa po le wawai atua tai o hae te neiti o le ainga. Io leo tele a tātou tala Sa e nofo fo i le polonga. Ia e manatua sa e nofo i ai kupito. Le mea lele e ai elifi au. Ia o manatua whaalau tele. Ma whaatu mawina. Haleluia lo wilo lele ia e manatua lele. Le mea uatupu. Wahali ali maile nei vai tau. Hallelujah. Praise God. E selma tautia. Ai a fai e te angai ane loa. Fai loa le tala i tangata au noa. E o po to o lua fai fi au po fai fi au. O i tātou umale i ele fi au. Ia e mana tua po o le fai fi au. La tūlanga o siti ai oe. La tūlanga o whaongai oe le atua. La tūlanga o whaongai oe le atua. Lou wala au. Ia e mana tua o leo langa fo i le laha sa tau. E alana fai mea na
pe a umal suenga I malua po piula na faile o le meleta o le tautinonga e fai ai la lau tautinonga I lau ngā luenga le la alo e whaatino ai fisilingia o e toi ina te lea onga sa ea onga I sa ua onga le moenga ia o le asfa moe moe o lo ia papena a ai fai atu lausu fia lau to o lua ia ni io papena wa sa ua fisili papena e fia o le fia ile o to o lua ile il fatua le o lua anga I mai e tasia e te tau lo se ingo se teine ta umo ilo ata e te ilo se ingo se teine ingo ia Berenice ia ngā sauloa Berenice Pureta fea o ngai teine na e te tau lo se tangata apena ia kau lei o le e te tau mawhau a e tau whai ase pepelo a o le e il tini lei fafo o le mamawhar tini ia oe e te mana amai tonu tini io e mingo ia ngia lo korua a foile o le mana onga ia e mana tua sa e no whapenga kau ke oi whaika kau ke kako pole I maua mai mea sa e whai mea pongi sa ai I maua mai mea sa e inu pia ai fea se tangata sa e whasai e le whasinga I oi pe ia me tau te o mai pi tatou o ma moe a ole o langa sa ola ia ole taika ole vautele ia whapena pe ole tūlanga na ia e mana tua sa e nufo leo te tau watua I teimi le ua mai ngei a o ta lato loa ta whaife au ia wale ai au ta mawhau ia tu fo I se ava noa e ma baba ai atu ina I ta maiti I whapena se e tau fo I whaisau ngā ruenga hallelujah o wale o oina o le whanau mai se lau vaenga leo mai le timi le pese au fai se ava no mtu ia I se ava no ia e lo sa e nofo fo oi le lato la na fa afena lua no nofo malo to lua io hallelujah na lua mai lua fa e poi pope na lua mai lua fa kisi pongi sa ia luatu ile me toso atu lima tinga anta to lo fale le lo e mala malama a to ka paka o shopping center o ame e ka mo fai e mo mongo kwala u kisi io I mo meo wai tele I e fai e tau e ke kango koso ma ia te istintiti le pai o lau kisi ta e ola le anga fo sa ta ola fa le ton sa ta to iai I mea fai ta alfa ta la tu spe ia e mana tua sa e no fo le polonga la ta me fa pe o le mena u fai ngata I le algo le tala le o tele le tato fai tio o tele le tato complain le fai tio aya ua le ai o tatou mafofau se fai sa tatou ngaluenga hallelujah I a inga manai tangata pa a tatou atu o lato uolanga o lo fai mai I ia leli to te le tangata no fai malon to lua ia o sa fai mo isto lua fai atu isto lua ai o oro na wa ai atu ele tintiti po le tamai titi fai ele e oso loa palo mastala le ai maso mafofo le wa alo ai sa elo I loa le tangata le la hallelujah lo wolanga pala palama lo wolanga ngasala mo tato wolanga ngasala e no folo ma fai le tala e le mana o ile atua ile mea ala esi sila fofonga o le nganga paia tato fati nga ile nganga paia ile ataimi ma le tuaso tato fai fu o tala hallelujah praise God o le ainga ma le ainga a o a mai lo ainga ia e mana tua sa e nofo o le mana onga le ia e mana tua praise God sole tua ingalo a il tautu waina ali il talasta mo Iosefa ali ale sapolonga nei la lor fal pui o Iosefa le tau foi mai
ai le ngata fo ile to telo ila to o fai atu ista ngata o lato pepa wale fo afai fo ile me ole haleluya sa fo afai fo ile me ole afo mele watu o ngata i New Zealand ia ole kuota a pete la to fo ila kuota tele la to lo fa tali mai so fa le tele la to fo eno fo le falo le si ainga wa maua me yo lima oka ono sa ipe o ame te va iatu haleluya lai faile a ingale ono sa ia ipia ono sa ia ipia ono sa ia ipia ia ua umalua maua lo fale pe ua maua me te o lua complaini o le lua tala noa ia le anga istangata ke le fia va ai mesa mai io ale fia va et tauna a mata mai ia e loa fa menta upues e valuon tu se te nome aron fa upes fuleon ia e loa sa o fatinga ina ma tofo ia te oe. Na watu o e no fo ina e tofo fatinga ina oe lea tu. Se i loa ai po fe o iei mea o i o tau loto, po fe o iei o tau loto. Selmana i o lea tu amlana po kalame ia te i tātou na sa ili mai ai o tātou loto po moni, ma wha maoni mea ia tātou te whaia. O le mana unga leo lea tua le jaya. Io tatou mana tua mea sa tatou no nofo ai. Wa e sauma le o loa mara tamau a inga, haleluya. Ia o a mea o whamanu ia i lea tua ia to ia e mana tua lau a inga o lono nofo atu i Samoa. Haleluya, ia e mana tua lau anko, ia e mana tua lau anti, ia me whapena. Aua te toi tilo ini mea leanga o meana na amai e lea tua ia to e whatinga aina ai oi. Na ui mai lo anti na ui mai fa na lo anta mui mai ate e fatinga ina oe ole tofonga na le atua ia te tofo mai ile atua ia te o ia te haleluya po fea o ia o tato loto pangalea praise God peia na fa ia tu ole vave i o tato tu fia tupu tala le fia va ia to haleluya haleluya ila se mea o lau tala inga haleluya aua toi manu nu o le tala lelei ona o le tatou ta ngofi haleluya ufi mea se ia te tatou haleluya te musu e ta watu oisa eleanga te musu e ta watu oisa e vaila lo fai te musu e ta watu oisa maua o lo to lo tono le pasi na fa pena te musu e ta watu ia mea. Awa eva ailo i me watu tupui i le whanau ma le whanau oka e lele loa. Maua e tala ia na whai mei ele toi. Lela u whai whiro, ele ngof, ele kele ilo inga, le sa e alu nei tau tala atu. Ia e mana tua sa e nofo le polonga, sa e polonga. Sa ata wasa mailo sa e fia wa i atu i le malama o le atua. Hallelujah. Sa asa mailo sa i lo fia wa i atu i le atua mana whaamanuia. Maitala Yesu, hallelujah, e whai atu i le au so. Hallelujah, mo le moto o tangata. Ngalue manu o au. Ao o mai le pongi sa. Hallelujah. Ele fai ona to nga lue stasi. Lona winga e whaavatu ia lana savali le po. E nga lue manu o iate o tau le malama. Sa ili manu o maua. Hallelujah. Ine i o tato iai whaamanu yanga le atua. Male le leo le atua o tato iai malo tato talitonu. O loo a fio le nganga pa ia i mea uma tato te iai. O loo tu umusu ia te i tātou, ma whaamanatu ia te i tātou, ina i o tātou mana tua sa tātou ia ili polonga. Aua e te wa ailo le tangata tu silo lima. Aua o te wa ailo le tangata o tau whaie. Hallelujah. E question le tangata, Aya, ia e loa sa e nofo fo i le nukwese. Sa ia ita o le polonga o le angasala. Sa fai ita uma polonga o le angasala. Ua tuu whaasa o loto oe. Fai sau whainga. E ma fai ai.
ona manuia le tangata o iau taftafa. O lewa e nofo i le nu ulelei. O lewa e nofo i le nu o le folofolanga. Hallelujah. Lewa ta no nofo. Hallelujah. Wata ai manu. Matiui. I whaamanu yanga le atua. Sa moa lo uatunu. O le fe au o le nei tae au. Ia e silafia ma owiloa. Hallelujah. Ua whaamanuia mai le atua i atia. Tata talo mo le manuia. Hallelujah o lo ainga. Ta talo mo le manuia o whanaua le ekalesia. Tato ta talo ia manuia mea uma. Hallelujah. Praise God. Ina ia iai. Hallelujah. Praise God. Whaamanu yanga lea tua mo i tatou i lea taimi ma lea taimi. Praise God. Ia iai whaamanu yanga lea tua le tai au. Mana watu lea tua ia na whaamanu yanga ma le pa ia tua lea tua ia te oi. Ia i lea ngale lei ma le oa whaula i o lea tua ia te oi. Hallelujah. E mana tua sa e nofo i le nuku esi. Sa le aisa walaisa. Tana ole ai aia mana tua seta ngata o mo mia se fsosoani mai ato. Wa e inu i whaamanu yanga o le whaolatanga. E te inu a oi au whaamanu yanga. Ai ole atato le inu i le ato atoa o le atua ma le mata ngō fia o le atua. Aisia ina ua e le mana tua sa o iai le polonga. A ua whaamanu ia mai le atua i ate. Whaamanu ia ja ue ala ia Yesu Keriso. Lo tatou ali i ma lo tatou whaola. Ea e leo se mea lea tatou te oli mo tatou fia ai. E leo se mea lea tatou te tutu ai. Hallelujah, praise God. O le tino ke riso le wha malo si ai. Ia e manatua sa e nofo fo i le polonga. Ia e manatua sa e nofo i le nukwese. Ia e manatua sa e nofo i ai kupito. Hallelujah, ia e manatua sa e au auna matautua. Hallelujah, praise God. A ole nei ua whaamanuia mai le atua. E le istangata tautua a ele ai mainu i le sua o le vine ma ai. Hallelujah, i le areto. Ua whaamanuia mai e le atua i ate i tatou i lea taimi ma le tuasu. Vi ia le ali manatua sa o nofo i le nuese. Sa ta iai le polonga. Manatua sa ta aisi. Manatua sa onge lo painga. Manatua sa e whaimeleanga i lea mea. Sa e sala. Hallelujah i lo moe tolo pe te sala i lo. Hallelujah i lo walu. Lua so sola ma le whaiwhi au pe te lua so sola ma se tamo le nuu i oi. Ia tātou manatua ia mea uma. Ina ia ngale leile atua ma pai maile atua ia te i tātou. Hallelujah, praise God. Ia iaile ngale leile o le atua tu maufa manu ia ngale atua. Ia e manatua, ole mana onga lea manatua. E whaaftai le whaolatanga le atua. Ua wata inu malie. Aota ita nei. Sata fia inu matafia ai. Whapena leo langa nu au ai kupito e la whaia el tae au. Soli lo le palapala e tau maua mai le palapala e maua mai ele si maa. Pe maua mai ele me lena whaua i piramita a soli. A watu le awali i o la e soli e koe sasa aku. Kwak, wawere almo kou vai, wawere i oi. Lea wha manatu. Wa e o le nu o le forfolanga. A ia manatua sa no nofo tou matua. Hallelujah. Matupulanga umana mua. Sa no nofo i ai kupito. Sa ia ile polonga maletinga. A ole. Taimi wa e aima e inu i whamanu yanga le atua. Wa e aile a reto male waina o whamanu yanga. Si ira i o tatou lima mo tatou whapeare. E manatua le alofa tu noa o le atua. Hallelujah. Ua whasauta maa ia e anga le leia tu. Ina ia matou whana. Anga le leia tu i lau e kalesia. Anga le leia tu i me o vaiva ia i lau whanau whisoa soani mai. Matou te whetu ina nganga whasalabe. O Yesu Keriso. O ia ole nupa ia.
o Yesu ke riso ma le nganga pa ia o le nu tele wa falau tele le nganga pa ia le tala ingo le malo haleluya e ala ile fai o e fai ma o au ona ale tala le lei fai ma au ona ke riso wa ele toi polonga ile larolangi a wa fai o e ma au ona ma polonga ke riso e momolia lana sabali haleluya ayo fina ngalo famulia le to el nei tai au manuia le sapati haleluya ta mafa ftaila upu fa manuia o tanga taile nei tai au e ala le tai inga lo nganga pa ia ona o Yesu amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen.